Марий калыкын йӱлажым тунемаш, тудым арален кодаш да самырык тукым деке намиен шукташ – лач тыгай шонымаш дене Йошкар-Олаште ынде кумшо ий марий община шке пашажым виктара. Теве кызытат тудо тӱрлӧ темылан пӧлеклалтше вашлиймаш-влакым эртара. Тыште кызытсе, ончычсо да шушаш историй дене кылдалтше йодыш-влакым лончылат. Ты гана 1937 ийыште эртыше кугу кумалтыш нерген мутланымаш лийын. Морко районысо Вараҥыш кундемыште вич тӱжем наре шке йӱлам шуктышо еҥ погынен, эсогыл пошкудо губернийла гычат толыныт. Лач тиде дене кылдалтше йодыш-влакым вашлиймаште лончыленыт. Марий кумалтышым эртараш чараш тыршыше лийыныт гынат, поктеныт гынат, нуным шочмо йӱла дене илыше еҥ садак тудо шке йӱлажлан пеҥгыдын шоген, и кӧ могай она еҥ тидым ышташ полшен, отышто кумалтышым ышташ полшен, эсогыл нунын лӱмыштым каласен огытыл. Тиде мом ойла, мемнан калыкнан пеҥгыдылыкшым, шке йӱламак кучен илаш кумылан улмыштым ончыктен. Йошкар-Оласе марий общинын вашлиймашке кошташ кумылан-влак эреак улыт. Вет шке калыкын, родо-тукымын историйжым палаш, тудым келгынрак тунемаш тачысе кечын моткоч кӱлешан. Марий община тидлан чыла йӧным ыштен шога, тӱрлӧ тематический вашлиймашым эртара, чоным тургыжландарыше йодыш-влакым нӧлта. Тенийлан общинын моткоч кугу планже. Йошкар-Оласе марий кумалтыш общинын лишыл жаплан паша планже вот поснак марий йӱла тӱэм манына, марий йӱла школа. Каждый рушарнян ме погынена. Ынде кокымшо ий тиде пашам ыштен шогена. Йошкар-Оласе марий калыклан умылтарымаш пашам тыгайым ыштена. Ме шымлена тыште. Марий пайрем-влакым шымлена, еш йӱлам шымлена. Тыгак марий юморадамымат шымлена. Тиде чыла мемнан калыкнан поянлыкше. Вургемымат шымлена, эртыкым шымлена, историй манына. И тидым калык палнеже, и мый марий калыклан тыгай йӧным ыштена. Кажне рушарнян вашлийын, кӱштена ала-могай гынат та специалистым, шымлызе-влакым, краевед-шамычым, и нунын дене вашлийын кутырена. Йошкар-Оласе община марий йӱлалан кугу тӱткышым ойыра. Кумалтыш поснак кугу верым налын шога. Сандене тыште кумалтышлан ямдылалтме, мом чийыме да могай йӧрварым пелен налме шотышто каҥашым пуат. Вет марий калык керек-могай пашаштат юмылан ӱшана. Кызыт община эркын-эркын кугу кугечылан ямдылалташ тӱҥалеш. Ты пайремын эртарыме радамжым нуно черетан вашлиймаште лончылат. А вара шыжым мер кумалтышым эртараш тӱҥалына, шыже жап, вот, шушаш шыжын. Но и каждый мер кумалтышым, мер юмылан кумална, мер кумалтыштыже. Мер юмына бажлан, пем бажлан кумал шогена, пелештен шогена. Вот. Тумер отышто тиде лиеш, тумер отышто. Вот. А мо тиде мер юмы нерген мом каласаш лиеш? Мер юмы тиде мемнан марий йӱлам, руш тевна православен йӱлажым, суасын, исламжым, тушто нунын чыла баш ушен шога манаш ок лий, а баш кылым кучен илаш полшен шога. Тӱстен тӱсым, вот, калык, тӱрлӧ калык, мыняр тӱрлӧ калык улна мемнан, марий, руш, чуваш, тыште марийскийыште, марий элыште илена. Нунын дене сай илышым, сай илаш туныкта. Да и тиде шотышто полшен шога. Марий общинын лишыл вашлиймашыже 3 февральыште лиеш. Тушто калык медицина дене эмлыше, пӱртӱс вий дене пайдаланен моштышо Виталий Головин тазалык шотышто икмыняр ой-каҥашым пуа. Вашлиймаш кажне рушарнян марий сий гудышто лу шагатлан эртаралтеш.